Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 3 bulan 2 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Perintah besai deka berjalai ke atur ke patut kena mantu ngelaku ke produk-produk ke unik ari menua Sarawak. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi madah ke Sarawak ngembuan produk pemakai ngau asil ari kampung ti tau narit ati orang ari menua tumpu ngau menua luar. Cara peribadi dan resmi bantu usahawan di Sarawak. Kerana di seluruh negara terdapat kira-kira 15,000 kampung yang telah merancangkan supaya produk-produk yang berbeza, perkhidmatan yang berbeza dikeluarkan oleh kampung-kampung berkenaan. Maka saya akan membantu Datuk Rubiah, saya akan membantu rakan-rakan saya di Sarawak ini supaya kampung-kampung di Sarawak ini terus diberikan keutamaan. Ia madah perintah bising agih ke belanja 200 juta ringgit dalam anggaran belanja tahun Siti Nyen kemari kena mantu orang dagang miat di serata Malaysia. Datuk Seri Ahmad Zahid maksud kejaku pasal perkaranya bab pengerami berjadi mini karnival orang dagang menua pesisir bak kota Samarahan. Ia madah ke perintah dekat meri agih belanja tambah 50 ngagai 100 ribu ringgit ngagai orang dagang di menua pesisir di Sarawak. Ia ngarap ke ngena agih belanja tambahnya mayu hagi orang ulih ngepun ke dagang sidak lebih hagi bakanda menua pesisir. Berbangunnya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid ia kemegan jadi Menteri Pemansang Kanang Menua Pesisir ngau Wilayah madah ke projek pemansang menua pesisir ngau teknologi ya ke Samarata ti dipejalai ke Perintah Menua Sarawak patut diambil jadi ke contoh ba negeri bukai di Malaysia. Ia madah ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kenyadi ketuai perintah di Sarawak megak ngayan ke pengeransing serta berati amat dekat meri pemansang ngagai menua tanah Kenyalang. Ia madah ke diri berasai lantah berdarati lebuh ti belemati ke perkara pemansang di Sarawak diumbak ngau pemansang teknologi baru bakal hidrogen ngau solar. Datuk Seri Zahid megak bisi madah ke agih belanja 2.67 juta ringgit udah dikebenar ke bab baru Upis Menteri Pemansang Kanang Menua Pesisir ngau wilayah KKDW kena ngelati ke industri dagang serta nyediakan loan ngagai 8,188 ikut orang dagang menua pesisir di Sarawak. Sekedar ari program ti dipejalai ke nyengkam skim Loan Contract Express tahun 2024 ti dipejalai ke Majlis Amanah Rakyat ungkup 39 ikut penerima bab penyampau 6.5 juta ringgit. Risda megak bisi berjalai ke program dagang menua Sarawak tahun 2024 lalu udang ngemendar ke bantu ngagai 537 ikut penerima bab penyampau 3.8 juta ringgit. Upis Kemas Menua Sarawak nengah program pemansang komuniti ngau pengelandik udang ngemendar ke bantu ngagai 7,606 ikut penerima bab penyampau 1.4 juta ringgit. Dulu harinya lebuh ti berjaku ba program kesama sampai Menteri Pemansang Menua Pesisir ngau Wilayah Datuk Rubiah Wang madah ke karnival orang dagang menua pesisirnya jadi platform ngagai orang dagang menua pesisir ngelaku serta ngerembai ke peluang dagang sida. Programnya megat ndur mantai ke servis serta atur ti bisi disedia ke agensi perintah ngeluar kena mantu orang dagang menua pesisir. Program ti diatur di Kota Samarahan ke sekali tu megak nyedia ke Rural Business Challenge Bistro RBC ti dipasuk bala pemenang RBC ari wilayah Sarawak. Program ti diatur 4 hari belabuh hari 4 tu tadi dipasuk lebih 100 ikut orang dagang benua pesisir. Berbangunnya bak gempuruk pengarang berita Datuk Rubiah madah ke nadai garis lalau, atur tau ke pekeliling ari upis pemansaraban bangsa kemas tinggal so program graduasi nembiak tabika diatur ba util. Kita punya menteri YB Datuk Petinggi dan juga KSU telah mengarahkan kalau boleh program-program dibuat secara localized, maksudnya di peringkat tempatan saja. Tak ada arahan, tetapi jawatan kuasa pengurusan tabika kita kah di peringkat akar umbi ini mempunyai orang kata niat yang baik sebenarnya, niat yang bagus, sebab dia cuba nak memberi satu pengiktirafan kepada pelajar-pelajar dia untuk orang kata combo di peringkat yang di tempat yang lebih cantik lah, lebih menarik. Ia maksud kejakunya lebut dipinta berkenang ke pasal serbana apa indai di mana kebayar kebesai lebuh program graduasi anak sidak bautil. Direktor Jeneral Kemas Datuk Ahmad Kamal Idris Muhammad Nawawi madah ke sida udang mansut ke garis lalau pasal program graduasi ti diatur jelan pengerami sereta enda berkena ke belanja ke besai laban sigi nadai agi belanja khas disedia ke kena ngatur programnya. Projek ngagak loji pemprosesan grafit di Sarawak dekat ngelatih kagi industrinya di menua tu. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke lojinya dekat digagak bagenturuang perindustrian Samalaju di Bintulu. Ia madah ke projeknya hasil kerjasama Ari Kaban Serakup Kompeni Upis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC Energy Sendirian Berhad dengan sebuah entiti ti baru ditubuh ke raban kompeni Galois, Galois New Energy Materials Malaysia Sendirian Berhad. Ia madah ke kerjasamanya dekat muka peluang bak dagang grafit serta nyadi singkang menua tu ke nuju ngagai julu ati nambah ke mayuh agi bangsa kuasa ti dihasil ke di Sarawak. Datuk Patinggi Abang Johari mansut ke jakutnya bak pengawak nyayin sepekat pemerti ati MOU antara SEDC Energy Sendirian Berhad ngau Galois New Energy Materials Malaysia Sendirian Berhad di Kuching. MOU nya nyadi tanda kena berjalan ke projek ngagak loji pemprosesan grafit di Bintulu ngena penyampa pukul 1.5 bilion dolar Amerika. Projek tu ilak megak ulih ngubah landscape ekonomi Bintulu lalu dikarap oleh ngada ke lebih 1,000 peluang gawak ngagai orang di pelilihnya. Upis Menteri dalam menua ngau kos penghidup KPDN dekat ngatur aum bergulai ngau Perintah Sabah ngau Sarawak sebedau ti berjalan ke sebarang atur netap ke baru atur subsidi diesel bad dua bengkah menua tu. Menteri Dato' Armizan Muhammad Ali madahka aumnya patut diatur dulu kena nyelinting raban orang ti dekat nerima subsidi diesel enti nyemak perintah besar netap ke atur kesama di pejalai ke di Sabah ngau Sarawak. Ia madah ke pengawak ti berati ke baru atur meri subsidi dieselnya hendak dipejalai ke di Sabah ngau Sarawak laban naga keliatu diesel enang balat dikena bad dua itik menua tu. Perintah menuang agensi penerit adat mega patut bersedia berati ke baru komponen tau ke segmen raban orang ti ulih nerima subsidi diesel enti nyemak aturnya dipejalai ke di Sabah ngau Sarawak udah tu ila. Kemari Armizan madah ke projek rintis sistem kawalan diesel bersubsidi 2.0 bagi sektor pengangkutan darat barangan dekat diatur bertimpuh 2 bulan berlabuh hari kemari dikena nyediakan mekanisme atur berjalai ke baru subsidi diesel ti dipelabak ke kena suku kedua tahun tu di Semenanjung. Perintah Sarawak dekat ngatur rumah terbuka tahun baru Cina 2024 renggat menua Sarawak Bapalan Convention Borneo Kuching BCCK kena 10 hari bulan 2 tu ila. Sapi Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madah ke pengeraminya megak dekat diguluk tuai pemegang menua Sarawak Tun Dr. Wan Junadi Tuanku Jaafar ngau binia Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi. Ia madah ke bala pemegai bukai ti sama dekat nguluk pengeraminya nyengkam Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngau binia Puan Sri Dato' Amar Jumani Tuanku Bujang serta Menteri-Menteri Kabinet Perintah Besar ngau Sarawak. Programnya dekat berlabuh diatur hari pukul 9 pagi nyentuk ngagai 3 lemai. Ia madah ke programnya besar bendar reti laban tingayan ke menua Sarawak ti diwan mayuh pupur raban bangsa lalu pengawak bergusung pengadiri tau ke ngabang ti dikerja semua rakyat menua tu lebuh musim pengerami. Dato' Amar Dr. Sim ngarap ke menua Sarawak terus mansang serta pemayat ti diasai diatu di Tan Kebelama nyentuk ke jemah ila anak ngira bangsa jalan pengarap tau ke budaya. Ia maksud ke jaku tu bak gempuruk pengarang berita pengerami Tahun Baru Cina 2024 ke diatur bak Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Bangunan baru Upis Pengangkut Jalai Alun JPJ Limbang ti moden dekat digagak bak Pasar Baru Limbang dalam tahun tu. Bangunannya kena nganti Upis Lama JPJ Limbang ti dibuka bak lot kedai sewa serta udah berapa kali mindah sebedau tu. Sapi Menteri Pengangkut Dato' Hasbi Habibollah madah ke agih belanja 23 juta ringgit udah dikemenar dikena berjalan ke projeknya bak tanah ke besar 2.2 hektar. Dato' Hasbi ngarap ke projeknya ia ti diatur barenggat ngelanggur tukuh ulih di rumban lalu dibuka tenda habis laun bulan 3 tu ila. Supaya kita kalau boleh tumpukan perbelanjaannya kepada pembangunan bangunan itu sendiri. Kita buatkan menjadi sebuah bangunan yang insya-Allah canggih, terbaru dan really up to date lah dan tersergam indah lah kata orang. Limpah ri bangunan ngau upis projeknya megak dekat ngagak rumah Nur Diato. Ia maksud ke penerang pasal projeknya ngagai pengarang berita pengudah ngabas tabak projek di Limbang. Limbang Firefighter Run. 2.0 ke diatur Opis Bomba BBP Limbang kena 12 hari bulan 5 tu ila deka dipasuk raban orang ari serata Pulau Borneo. Kepala Balai BBP Limbang Chong Bui Chian madah ke 500 iku orang dipelabak deka ngau ba pelandaknya ila. So tahun ini kita sasarkan jumlah penyertaan adalah 500 di mana kumpulan sasaran adalah daripada Brunei, Limbang, Lawas, Miri dan juga Sabah termasuk Labuan. So penyertaan boleh melalui aplikasi My App, aplikasi iaitu Ticket2U dan juga borang manual boleh dapat di balai saya. Chong madah ketujuh pelandaknya diatur, ianya kena meransang bala rakyat nitia ke gaya hidup tiba pengerai, kelimpari kena ngedut ke kawal upisnya ngomen mayu. Ia maksud kejakunya ngagai media pengudah tim meri penerang pasal pelandaknya bab BBP Limbang. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Hari Sungai Ketasiak, Palestin, dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian Madah Kediri. Mupuk dulu.